da mɛtɔgbɛ wa ba ha. Oh, mɛtɔ wa tɛ da mɛtɔgbɛ wa ba ha ɛba mɛnu vɛvɛ ma tɛ da o. Mɛtɔ wa tɛ da mɛtɔgbɛ wa ba ha ɛba mɛnu vɛvɛ ma tɛ da. Hallelujah. Ma tɛ da o. Oh, mɛtɔ. Ame si nɔ Yehowa bebebeƒe agbe nɔ dedie. Ame si nɔ Yehowa bebebeƒe agbe nɔ dedie. Partout où tu te trouves, unis-toi à nous pour chanter ce cantique. Shakata. Ah. Ŋusẽtɔe nye Mawu. Ah, kadadebo shekete. Sɔwɔ agbawo vene. Kalẽtɔe nye Mawu lo. Ah. Sɔwɔ agbawo vene. Eh. Megafa viwo. Megati viwo. Eh. Sɔwɔ agbawo vene. Megahanu o. Anade. Eya sɔwɛ na lo. Bebe megatiti wo. Sɔwɔ agbawo vene. Eh. Ŋusẽtɔe nye Mawu lo. Enye Mawu sɔwɔ. Dɔyɔla enye Mawu lo. Sɔwɔ agbawo vene. Yes way, yes way, yes way, yes way, yes way, yes way, yes Amenuvela way. enye Mawu. Mega faviwo. Vene sɔwɔ agbawo vene. Mega faviwo. Mekaladadabo sakalabaya. Remakabarabarakaba. Rebo sabaya kaba. Rebebe rima. Míado gbe ɖa. Prions. Mawu mi da akpe na wò. Dieu, nous te rendons grâce. Akpe na wò ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Merci pour la vie de tout un chacun de nous. Akpe na wò le mɔnukpɔkpɔ yi ke nègana mí ta. Merci encore pour l'opportunité. Eye mígblẽ todzinɔla ɖe sia ɖe ɖe asiwò me. Nous remettons tous les auditeurs entre tes mains. Ye mígblẽ mía ŋutɔ mía ɖokuiwo hã ɖe asiwò me. Et nous nous abandonnons également entre tes mains. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Saint-Esprit. Va kpe ɖe mía ŋuti. Aide-nous. Ve mía nu. Fais-nous grâce. Mído gbe ɖa be nàve todzinɔla ɖe hã nu le gaƒoƒo ya me. Nous prions que tu fasses grâce aux auditeurs également en ce moment. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Mído gbe na wò le afi sia afi si nèle. Nous te saluons partout où tu te trouves. Ye míbia Mawu ƒe amenuveve kple yeƒe ŋku nyuie na wò. Et nous te demandons la grâce de Dieu. Et la faveur. Et la grâce. Faveur de Dieu également. Eye medo ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe bena míanɔ du le miniti yawo me keke yi ɖe nuwuwu. Et je fortifie tout un chacun de nous à être ensemble jusqu'à la fin. Woyra wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tu es béni au nom de Jésus. Amen. Amen. E nyitsɔa mi xlẽ nu le Mateo ƒe agbalẽ eta 90 tso kpukpui gbã va yi ɖe enelia dzi. La fois passée, nous avions lu dans Matthieu 16, du premier au quatrième verset. Ye mi wɔ nuxexlẽa mi xlẽ le gɔmeɖeɖe vovovovo me. Et nous avions lu dans plusieurs versions. Eye maɖo ŋkui bena míaƒe tanya gã ele ku ɖe dzidzedze kpɔkpɔ ŋuti. Et je vais faire le rappel que notre grand thème parle de la réussite de la vie. Ga sia game ya koa mi ɖona ŋku edzi. Et à tout moment, nous faisons le rappel. Le nu ka ta? Pourquoi? Le eƒe vevenyenye ta. Compte tenu de son importance. Ye magagblɔ nya ya na wo bena ne o menɔ ŋudzɔ le ɖoko ŋuti oa. Et je vais te rappeler ceci, que si tu n'es pas vigilant par rapport à ta propre vie, agbea mate ŋu adze edzi na wò. Tu ne pourrais réussir dans cette vie. Xɔsetɔ ɖe le se nya ya. Est-ce qu'un croyant m'entend? Ah, womenɔna anyi koa anɔ anyi ɖi o ma prendre disposition ɖeke o o ma da afɔ ɖeke o koa ye agbea la dze edzi na wò. On ne vit pas sans prendre de disposition et réussir la vie. Ye susu ɖeke manɔ asi wò. Ame ɖewo gblɔna bena be yele Mawu ƒe asi me. Et vivre sans projet, et d'aucuns disent qu'ils sont entre les mains de Dieu. Womenɔna Mawu ƒe asi me nene o lo. On ne s'abandonne pas entre les mains de Dieu ainsi. Mawu tɔwɔƒe le. Il y a la part de Dieu eye amegbetɔ hã tɔwɔƒe le. Et l'homme a également sa part à faire. Ye magblɔ nya ya hã zi ɖeka. Et je vais également dire ceci. Be míaƒe nyawoa vevietɔa eyina na ɖekakpui kple ɖetugbiwo. Et nos paroles vont spécialement aux jeunes filles et aux jeunes garçons. Ye enu yi mi le gblɔa menye fefe mi le o alo illusion edrɔe kuku ɖe ko ƒe nya gblɔm mi le o. Et ce dont nous parlons n'est pas une illusion ou un rêve donné. Et ta réussite est possible. Et wo hã eme ate ŋu anyo na o. Et tu peux également réussir. Ye mi gblɔe le nusɔsrɔ̃ ya ƒe gɔmedzedze me bena Mawu di be eme nenyo na o. Et nous avions dit au début de l'enseignement que Dieu aimerait que tu prospères également. Ah, ye na megale gblɔ na wo le gaƒoƒo ya me be eɖo la nɔ ŋudzɔ le ɖokuiwò ŋuti. Et je te dis en ce moment que tu dois être vigilant. Eye xixe yi me mi le egbea. Et le monde dans lequel nous sommes Enu aujourd'hui, gbogbo ɖe le yi ke dona me alɔme. Il y a beaucoup de choses qui endorment l'homme. Et woyɔna nane le français gbe me be distraction. Hã, ye alo ne míagblɔe le ʋegbe mea fefewo fefewo enu geɖe le ye ne womenya wɔwɔ koa enu yiwo la do alɔme bena womanɔ ŋudzɔ le ɖokuiwò ŋuti o. Et il y a beaucoup de choses qui peuvent te distraire afin de ne pas être vigilant. Ye hafi míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzia ɖe. Et avant de continuer l'étude, Ma maɖo ŋku nya ya na o. je vais te rappeler ceci. Be nyi ame ɖe yi ke dzina be yeawɔ nu nyui. Et sois un homme qui cherche à faire du bien. Alo ame ɖe yi ke enu nyui dzɔna dzi na. Quelqu'un qui aime le bien, ou de bonnes choses. Voilà, bonne chose enu nyui ne dzɔna dzi na o. Aime faire des bonnes choses. Ye ame ɖewo lea enu nyui medzɔna dzi nɛ o. Il y a certains qui n'aiment pas de bonnes choses. Ye metsɔna ɖeke le me o meke o. Awo Et me ils ye s'en mi le gblɔ o. foutent. Ils s'en foutent. Ewa il s'en fout metsɔna ɖeke le me o. Ils s'en foutent. Ekpɔ bena ne enu le ke ezã le doa. Du jour le jour. Si gɔme yi be ne ele tsia. Ce qui veut dire que lorsque tu grandis, Enu yiwo nye amegbetɔ me hiahiãwo besoin kple amegbetɔ ƒe dɔdeasiwo le responsabilité woxɔ wola nɔ tsi kple o si gɔme yi be woanɔ sugbɔ ɖe dzi. Et lorsque tu grandis, tes besoins et tes responsabilités vont croître également. Ye ne o mele nɔ ŋudzɔ ɖe. Et si tu n'es pas vigilant, Ɛ dɔdeasi yawo kple hiãhiã yawoa woawoe le dzava na o la va si dzo o la si dzo. Ces responsabilités et ces besoins vont te faire fuir. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti. Que Dieu nous aide. Ye mele gblɔ na wo be nye ame ɖe yi ke enu nyui dzɔna dzi na, enu nyui wɔwɔ dzɔna dzi nɛ. Et je dis, sois un homme qui aime de bonnes choses et aime faire de bonnes choses. Ŋgba nye comédien pagailleur ɖe ko. Ne sois pas un pagailleur, un homme médiocre. Ne ƒo voilà eɖeke wa médiocre. Ne woƒo nuƒoa womakpɔ tsɔɖu ɖeke le eme o. Et si tu parles, il y a pas quelque chose de bon qui sort de tes propos. Ye wa kaka wòdi be yeaƒo nuƒo kpɔ la kpɔ ame ɖewo yɔ la tɔ tukaɖa dzi zi ɖeka be wòe adzo bɔ nu kpo be yewo hiã o. Et lorsque tu vas vouloir prendre la parole, on te dira de te taire. Ɖoa wonya bena tsɔɖu mele dza nɔ nya ko dza gblɔ ame o. Parce qu'ils savent qu'il n'y a rien de bien qui va sortir de tes propos. Ɛn Kristotɔ sɔhɛ ɖekakpui ɖetugbui nyi ame adodoe ele se nya magaɖe gɔme nɔ ɖeke be nyi ame adodoe lo. Jeune homme, jeune fille, sois un homme excellent. Ŋgba nye Kristotɔ abunetɔ o. Ne sois pas un chrétien ignorant. Alo anye Kristotɔ ɛ ɛ kɔƒetɔ. Ou que tu sois un chrétien non civilisé. Mawu nekpe ɖe ŋuti o. Que Dieu t'aide. Amen. Amen. Nyitsoa mebe mi xlẽ nu le Mateo etawoe adea. L'autre fois, nous avions lu dans Matthieu 16, Tso kpukpui gbã va yi ɖe enelia dzi. Du premier au quatrième verset. Ye mi xlẽ gɔmeɖeɖe vovovowo. Et on a fait la lecture dans plusieurs versions. Egbea míagaxlẽ gɔmeɖeɖe ɖeka le ʋegbe me, axlẽ ɖeka le français gbe me, agaɖo sɔ ɖo ŋku nu dzi na mía nɔnɔewo. Et on va faire la lecture dans une version éwé et française, juste pour rappel. Woaxlẽ na mí le français gbe me gbã, woaxlẽ version Louis Segond na mí. On va faire la lecture dans la version Louis Segond, Matthieu 16, du premier au quatrième verset. Matthieu 16, du premier au quatrième verset. Les pharisiens et les sadducéens abordèrent Jésus et, pour l'éprouver, lui demandèrent de leur faire voir un signe venant du ciel. Jésus leur répondit, Le soir, vous dites, il fera beau, car le ciel est rouge, et le matin, il y aura de l'orage aujourd'hui, car le ciel est d'un rouge sombre. Vous savez discerner l'aspect du ciel et vous ne pouvez discerner les signes des temps. Amen. Kpukpui nelia. Le quatrième verset. Une génération méchante et adultère demande un miracle. Il ne lui sera donné d'autre miracle que celui de Jonas. Puis il les quitta et s'en alla. Amen. Amen. Míaxlẽ eʋegbe xoxoa le ʋegbe mea míaxlẽ ʋegbe xoxoa. Mateo ta 90 kpukpui gbãtɔ evelia kple tsɔ etɔ̃lia kple nelia. Eye Farisitɔwo kple Zadukitɔwo va egbɔ eye wole etem kpɔ biae bena wòafia dzesi yewo tso dziƒo. Ke exɔ edzi gblɔ na wo bena, Fiẽsi la, miegblɔna be, xexeme le kɔkɔ ge elabena dziƒo biã. Eye ŋdi la miegblɔna bena, egbe la, tsi le dzadza ge elabena dziƒo biã. Eye wòxe li tii. Voilà. Se nya ke Yesu gblɔ kpe ɖe ŋutia, ebe ɖe alakpatɔwo miedzea si dziƒo ƒe nɔnɔme, aleke wɔ miate ŋu adze si ɣeyiɣiwo ƒe dzesiwo o mahã? Dzidzime vɔ̃ɖi wɔa ahasi le dzesi biam, eye womele dzesi na gee o, negbe Yona ƒe dzesi la ko. Tete wògblẽ wo ɖi hedzo. Amen. Amen. Enu yi ke mi xlẽa, La lecture faite ele ƒo nu ƒo ku ɖe nuvave me ɖe ŋuti. Parle d'un fait. Le yi me ke Yesu le wɔ eƒe dɔ. Et au cours du ministère de Jésus. Ye ne nyitsɔa megblɔ bena exercice de maison be mía ŋutɔ míatrɔ xlẽ passage a. Et la fois passée, j'avais donné un exercice de maison de relire le Ye passage. nyemenya ne ewɔe o. Et je ne sais pas si tu l'as fait. Ye ne ewɔe ye e, nyemenya o eva nyɔ le me o ye te xlẽ kpukpui e, etawoe atɔ̃a. Et si tu l'as fait et que tu as pu lire le 15e verset, Ne xlẽ vevietɔ tso kpukpui 29 asiɖekɛwoa. Et spécialement vers les versets 29, Etawoe atɔ̃a ƒe kpukpui 29asiɖekɛa ne xlẽ tso fi ma kaka va yi nuwuwua va do go etawoe adea. Et de là jusqu'au 16e, Akpɔ bena e, le passage ma mea Yesu wɔ dzesi geɖewo. Et dans ce passage, Jésus a fait beaucoup de signes. Ewɔ nukunu geɖewo. Il a fait beaucoup de miracles. Ye fi ma ke Yesu enyi e, ame ŋutsu akpe ame ne hã le. Ena wo nuwo ɖu. Et c'est là Jésus a donné à manger à 4000 hommes. Ye le dzesi geɖe mawo wɔwɔ megbea. Et c'est après ces signes. Ye etawoe adea le gblɔ bena. Et le 16e dit. Be farisitɔ ɖewo. Que les pharisiens. Kple zadukitɔ ɖewo. Et les sadducéens. Wonɔ du va kpɔ Yesu. Ils étaient ensemble venant voir Jésus. Ɛhɛn, ye wova va le bia nya. Et pour lui poser des questions. Ye e, Biblia le gblɔ bena. La Bible déclare. Biblia ele ɖe susu yi nɔ wo si hafi wova Yesu gbɔa Biblia eɖe ɖe go. Et la Bible a révélé l'idée qu'ils avaient avant de venir auprès de Jésus. Ye ne mi kpɔ gɔmeɖeɖe yiwo keke mi xlẽa gɔmeɖeɖe ɖewo be kpɔɖeŋu eʋegbe xoxoa le gblɔ bena wova kple susu ya ɖeke bena yewo la te Yesu kpɔ. Et il y a certaines versions, surtout la version EV, qui a dit ils sont venus pour l'éprouver. Tenter. Pour le tenter. Hɛn, ke gbɛ ɖewo bo eva wova be yewoava doe kpɔ. D'aucuns disent pour l'éprouver, d'aucuns disent pour le Ke gbɛ tenter. gɔmeɖeɖe buwo be wova be yewoatre mɔ nɛ. Et il y a une autre version qui dit pour le tenter. Non, tendre un piège. Pour lui Be tendre yewoa un piéger piège. Yesu. Hɛn. Be susu ya ye nɔ farisitɔ yawo kple zadukitɔ yawo gbɔ. C'était l'idée qu'avaient les pharisiens et ces sadducéens. Ɛ míate gblɔ nya sugbɔ le teƒe ya. Et on peut dire beaucoup de choses ici. Míagblɔ nya sugbɔ. On peut dire beaucoup de choses. Vɔ ɛ af ɛ, enu yi mi di be mía agblɔ ama kple mía nɔewoe ya be. Mais ce que nous allons dire et partager. E remarque yi ke mi le wɔ dzesidede yi mi le wɔ egbe ku ɖe egbe ƒe didimea ŋutia ye ya. La remarque faite par rapport à la génération actuelle est que Be didime ya esɔ kple eɖi farisitɔ yawo. Cette génération est semblable à ces pharisiens. Ye le nye dzesi me nya. Les histoires de signes, Nukunu me nya. Les miracles. Les gens sont insatiables. Et dzesi me nya, nukunu me nya, fi ka makpɔ dzesi le o, fi ka makpɔ nukunu le o. Ye me dɔléle ɖe le lé mi le ŋkeke kpɔtɔe yawo me. Et les gens sont malades des signes et des miracles, ils sont insatiables. Ye amewo sɔgbe na nu ɖe kpekpe wɔwɔ. Ɛ, no woaɖo nu gbegblẽ nɛ be ne wɔ be dzesi ne dzɔa, amewo sɔgbe na ye wɔwɔ. Et les gens sont prêts à faire tout pour avoir des signes, même si ce sont des choses mauvaises, ils sont prêts pour les faire, pour avoir ces signes. Kpɔɖeŋu ɖekakpui ɖe me do go ga ɖe mea. Par exemple, j'ai rencontré un jeune un moment. Eyi ame aɖe gbɔ amea be yenye Mawu ƒe ame. Il est parti auprès de quelqu'un qui lui a dit être un homme de Dieu. Koa ame ɖe kplɔe yi amea gbɔ. Et c'est quelqu'un qui l'a amené vers la personne. Be ne yi ne woawɔ protection nɛ. Et pour qu'il aille afin d'obtenir une protection. Ye eyi ame yi ke be yenye Mawu ƒe amea gbɔa. Et il est parti auprès de l'homme de Dieu. Mawu ƒe amea entre guillemets esɔ ezevi nɛ be ne sɔ va do abati gɔme. L'homme de Dieu, entre guillemets, lui a donné une marmite à venir déposer sous son lit. Be ɛ, ezevi wa ela kpɔ ne ta. Et que ce pot-là va le protéger. Quoi? Enua le ɖo ɖe gbe bena mi be mi gbe trɔ subɔsubɔ lo vɔ fifia miato nyateƒe ekeme mi trɔ le gedzia egadzo le dépasser trɔ subɔsubɔ ŋutɔ tsã. Nous avions dit que nous avons renoncé à l'idolâtrie, mais ce dans quoi nous nous mettons aujourd'hui, c'est pire que l'idolâtrie. Ga ɖe me me le gblɔ Mawu nya na ame ɖe koa. Et je prêchais à quelqu'un un moment. Etrɔ subɔla ye. C'était un idolâtre. Kɔa ele gblɔ nam be nye nyama. Et il me disait, Be ne yeatrɔ dzime yeayi tsɔtsia. Et pour qu'il se repente et pour qu'il aille à l'église, Kɔa eyɔ tsɔtsi ɖe be ŋkɔ be yea tsɔtsi wa ye la yi be dzɔna dzi na ye. Il a appelé le nom d'une église que c'est là il ira. Ye tsɔtsi wa wo wogawɔna nu si gbe be etrɔsubɔlawo nene. Et dans cette église-là, il pratique les choses comme des idolâtres. Wa ele se ŋu be yea ne yeaxɔ Yesu koa be tsɔtsi wa koe ye la yi. Et il était vraiment sérieux par rapport à ça, que s'il doit se convertir, il doit aller à cette Ye église-là. megblɔ nɛ be ɖe Et je nuwa me lui ai kpɔ nɛ be dit- ne tsɔtsi wa wòle adzo yia ɖe dzo lé be na trɔ wa nɔ trɔ wa gbɔ enyo wu. Et à la fin, je lui ai dit, si cette église-là, tu iras, reste auprès de tes idoles, c'est mieux. Ɛɛ. Ye mele gblɔ be ɖekadze ya exɔ zevia ame ke be nyi Mawu ma mea sɔ zevi nɛ be ne sɔ va do abati gɔmea edza xɔe sɔ va do abatia gɔme. Et je disais que ce jeune-là a reçu ce pot-là et cet homme de Dieu qui lui a remis, il a reçu ça de lui est venu déposer sous son lit. Ye enua va gblẽ nu le ɖevia ŋuti kekem. Et ça a complètement détruit sa vie. Ye vɔ ɛ amea be ame ke be nyi Mawu ma me alo ke be sɔ zevi wa na ekã ga ɖe na ɖekadzea be ela tui na ye koe. Et lorsque l'homme de Dieu lui a donné ce pot-là, il lui a donné un montant à payer. Le faux homme de Dieu. Le faux homme de Dieu. Ye ke ɖevia me nuwo va gblẽ keke tsã egba kpɔtɔ le ɖe fu na ɖevia be ŋkpɔ tu fia na ye keke wo be la tu fia na ye. Et lorsque cet enfant-là commençait vraiment pas à avoir des problèmes, il continuait par le persécuter à venir payer, à solder sa dette. Oh, me be ɖe egbea mi le di dzesi kaka mi le ti kpo le ɖo nuwo me n'importe comment. Et aujourd'hui, nous cherchons tellement de signes qu'on se met dans n'importe quoi. Vevietɔ sɔhɛwo. Spécialement les jeunes filles, les jeunes garçons. Ewo nyɔnuvi wa wo be ele di srɔ̃ be yeaɖe ele di srɔ̃ be yeaɖe ele tsa de prophète en prophète. Et Ekpɔ nu toi, ko wo le wɔ kudo wa. jeune fille, tu cherches à te marier et que tu te promènes de prophète en prophète. Regarde ce qui se passe. Wotrɔ le gblẽ nu le ŋuti o, wole gblẽ o, wole gblẽ kɔ na o, ele kpea. Ils te détruisent. Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti. Que Dieu nous fasse grâce. Ta mebe ame yawo va Yesu gbɔ, Farisitɔ yawo va kpɔ Yesu. Ces pharisiens étaient venus auprès de Jésus. Vɔ wobe edzi edzi gbegblẽ yewo sɔ va Yesu gbɔ. Mais ils n'étaient pas venus de bon cœur. Susu baɖabaɖa ye nɔ wo si hafi Ils wova avaient de Yesu gbɔ. mauvaises pensées avant de venir auprès de Jésus. Ye keke ʋu Biblia le gblɔ be wova kple susu ya be yewo la te kpɔ, yewo la te kpɔ. Et la Bible dit ils sont venus auprès de lui pour le tenter. Ye Biblia be ɖe agbetɔ me di evɔ̃ɖi. Agbetɔ me di Et la vɔ̃ɖi. Bible a dit le cœur de l'homme est Le méchant. go ɖe mea míate ne mía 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 keke nya ya amewo va Yesu gbɔ vɔa dzimetɔtrɔ ƒe susu ya mele wò asi o. En d'autres termes, ils sont venus auprès de Jésus, mais ils n'avaient pas une idée de repentance. Amewo va Yesu gbɔ vɔa enu gbegblẽ wɔwɔ enu gbegblẽ wɔwɔ ƒe susue projet le wò asi. Ils sont venus certes auprès de Jésus, mais ils ont toujours des projets de mauvaises choses. Ɛ ye mele gblɔ be egbea ame geɖewo le nɔnɔ situation nɔnɔme ya me. Et aujourd'hui, bon nombre de gens sont dans cette situation. Egbea amewo va Yesu gbɔ woxɔ Yesu nukunu kple dzesi ko dim wole. Aujourd'hui, des gens sont venus auprès de Jésus, ils ont reçu Jésus, mais ils ne cherchent que des signes et des miracles. A atrɔ dzime ya wotre fli ɖe edzi lo wotre fli ɖe ya Ils dzi. ont fait une croix sur la repentance. Ye ame aɖewo le baba ne wonagblɔ dzimetɔtrɔ ƒe nya nɛ. Et d'aucuns, malheur à toi si tu leur parles de repentance. Dès qu'au fond d'eau, dès qu'au fond d'eau, we trɔ ya gaƒoƒo ya mea ɖe, comment te portes-tu, mon frère? Le gbɔgbɔ me ɖe, wò kple Yesu me kadedea, dès qu'au fond d'eau, hein, dès qu'au fond d'eau. Et spirituellement parlant, comment te portes-tu? Quelle est ta relation avec Jésus? Mawu ne ɖu dzi na mí. Que Dieu triomphe pour nous. Ye mele gblɔ be egbea, ame geɖe, amewo le Yesu gbɔ, dzimetɔtrɔ be susu mele o. Et je le dis qu'aujourd'hui, bon nombre sont auprès de Jésus, mais qui n'ont pas l'idée de repentance. Amea menya ŋutɔ tsã be yeɖo la trɔ dzime. Ils ne savent même pas qu'ils doivent se repentir. Ye amea menya bena yeɖo la nɔ kɔkɔenyenye ƒe agbe o. Il ne sait même pas qu'il doit mener une vie de sainteté. Ye ne mi lé ŋku ɖe, nu yi mi xlẽ le Biblia me, akpɔ ɖe ke Yesu nɔ, Yesu sia ɖo kwa, Yesu nɔ sévère. Ye eʋegbe xoxoa le gblɔ be ke Yesu ya ƒo nu ƒo zi ɖeka, eyɔ zi ɖeka be alakpatɔwo. Et la Bible déclare que Jésus était sévère dans ses propos envers eux et la version éwé les a qualifiés de menteurs. Ɖe Yesu melɔ̃ wa menya o ya? Est-ce que Jésus ne les aimait pas? Yesu lɔ̃ woe. Jésus les aime. Elɔ̃ wo boŋu ye na ye wonɔ sévère, enɔ radical kudo wo me mefe kple wo. Jésus les aime, c'est pourquoi il a été radical avec eux. Mawu neve mía nu. Que Dieu nous fasse grâce. Mebe mi meɖo susu vɔ̃ ɖe ame ɖeke ŋuti o. Nous n'avons pas de mauvaises idées envers qui que ce soit. Gblɔ nyateƒe. Mais nous devons dire la vérité. Ta meɖe kuku na wò be nye ya nye ke le ƒo nu ƒo nɔ mexɔ nukunu kple dzesi dzi se. Et moi qui te parle, je crois au signe et au miracle. Mebe ɖe mexɔ nukunu kple dzesi dzi se. Je crois au signe et au miracle. Ye Yesu yi yome medzea. Et Jésus que je suis. Mebe meka ɖe edzi be Yesu te ŋu wɔna nu sia. Et je crois que Jésus fait toutes choses. Ne mewɔe egbe o, megɔme nyi be mele dza wɔe. S'il ne l'a pas fait aujourd'hui, cela ne voudrait pas dire qu'il ne le fera pas. Ne mewɔe fifi o, megɔme nyi be mele di be yeawɔe o. S'il ne l'a pas fait maintenant, cela ne voudrait pas dire qu'il n'aimerait pas le faire. Megɔme nyi be mate ŋu awɔe o. Cela ne voudrait pas dire qu'il ne pourrait pas le faire. Yesu te ŋu wɔna nu sia nu. Jésus fait toutes choses. Vɔa míxlẽ kpukpui ava yi nyitsɔ Mateo ta de kpukpui 30 tɔa nukunu kple dzesi ɖe dodzi bonus be dzi Mawu tsɔ ke mi fa. Matthieu 6, 33 nous dit: les signes et les miracles sont des bonus qu'on nous donne. Ele se nya. Tu entends? Ta enye yi ke le ƒo nu ƒo na wò nye me me mana nye ŋutɔ experience nye numetoto nyewo kple Yesu. Ne megblɔ na wò, ne meto na amewo be ɖe nyea hématie le ŋutinyea, je suis drépanocytaire, les gens ne croient pas. Et moi-même qui suis en train de te parler, je parle de mes témoignages également. Et lorsque je dis aux gens que je suis drépanocytaire, ils ne croient pas. Ye nye mable o, nye mesɔna yi ŋutɔ tsa be mado gbe ɖa ɖe ta o. Je n'ai même pas de temps pour prier pour ça. Vɔ metina nu dɔ naneke mewɔna ame o ɖe. Mais je jeûne, je n'ai rien. Eƒe ɖewo va yia eklo nye. Ne fafa lea, nye mate ɖo afɔ anyigba o ɖe. Il y a eu des années passées, lorsqu'il fait tellement froid, je ne peux poser les pieds par terre. Nye mate ŋlɔ klo nye o ɖe. Je ne peux plier mes genoux. Ne ŋlɔa, eɖena gbe. Et lorsque je plie mes genoux, cela fait des craquements. Ye ne me nɔ anyi ye alo me be mavlu afɔa, mesena veve. Et lorsque je vais élonger mon pied, j'ai des Alors, douleurs. Kemi le studio me ya, om si climatiseur a. Mele wɔ neke na me o ɖe. Et je n'ai même pas de mal dans le froid. Eye wogblɔna Yesu, Yesu me dɔwɔwɔe wa. Ça, ce sont les œuvres de Jésus. Ye me be nye medona gbe ɖa ɖe ta ŋutɔ Je tsa o. ne prie même pas pour ces choses. Enu yi le veve ɖe na ma, manɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me sɔ ge ɖe le se nya ya. Ce qui est important pour moi, c'est de demeurer dans la volonté de Dieu. Est-ce qu'un jeune m'entend? O la déjouer dɔkitawo be pronostic wo kekem. Tu vas déjouer tous les pronostics des docteurs. Ɖekakpui ɖe ne tso nya me fifi la la be tso egbe dzi tso fifi la mavɔ̃ Mawu mavɔ̃ Qu'un Mawu le jeune homme nyateƒe me. prenne la décision maintenant qu'à compter d'aujourd'hui, je vais craindre Dieu. Agbe godogodogodoe wa míaɖe asi le ŋuti. Toutes ces vies, ces manèges-là, on va abandonner ces choses. Amen. Amen. Magaɖi ɖase ya na wò. Je vais te rendre encore ce témoignage. Gbe ɖeka mele koa. Un jour, j'étais là. Dɔléle ko yɔna be koko hémorroïde. L'hémorroïde. Nye me expérimenté dɔléle ya kpɔ. J'ai une fois expérimenté cette maladie. Ye me tsɔ nya be ame yiwo koko ɖena fu na ɖe baba na mi lo. Et j'ai su que vraiment ceux qui souffrent de cette maladie, vraiment vous avez. Oh, no nɔ anyia, tu ne seras pas à l'aise, o ma vo ɖe. Tu ne pourrais même pas t'asseoir, tu auras O la mal. be adzo mlɔ anyi. Tu vas vouloir te coucher. Vɔ ke nua wɔ ma. Mais lorsque j'ai eu cela, Ye megblɔe na srɔ̃ yi be adze be nu ya tɔ mu wɔwɔe. Et j'ai dit à ma femme que j'ai commencé par avoir ceci. Quoi, ebe ma yi kɔndzi. Et elle m'a dit d'aller à l'hôpital. Ye be awo nye ma yi kɔndzi o. Et j'ai dit non, j'irai Ebe pas à ɖeke l'hôpital. mi dza wɔe ɖo. Et elle me demande comment vas-tu Ye le mi to ne faire. be ɖe. Oh, ma yi Mawu me ŋkume zi ɖeka pɛ be koko wa ke elle est tombée sur la très très mauvaise terre. Et j'ai dit à ma femme que je vais juste aller devant la présence de Dieu une seule fois et que l'hémorroïde là est tombée sur la très mauvaise terre. Egbe egbe me dzidzi mea ye me le gblɔ nukunu kple dzesi dzɔna dzi na mi vɔa ayi Mawu me ŋkume adi Mawu ewo sɔ ge. Egbe me jeunesse a ŋtem do na gbe ɖa o, ŋtem do na gbe ɖa o. Aujourd'hui, aller en la présence de Dieu, c'est très difficile pour les jeunes d'aujourd'hui. Egbe megblɔ na nya ɖe be no le dzi la nya Kristotɔ le gbɔwoa, no be anye kpoa ɖe, to ne be yewoado gbe ɖa. Aujourd'hui, si tu veux chasser un chrétien auprès de toi, dis-lui, prions. Ne o di be ŋgba to ye ma gbodi va yo ŋgba to yo me kɔ me ke o kpoa, agblɔ ne be ɖe be yo yeawɔ ɖoɖo yeati nu dɔ evɔ wònye kekem. Et si tu aimerais le chasser complètement de ton quartier, dis-lui juste, nous allons jeûner. Hã, ye wa egbe be sɔhɛ enye ɖekakpui plein d'énergie fɔ egbea nobo ne do gbe ɖa akpɔ ɖekakpui wola tɔ alɔ dɔdɔ adɔ alɔ. Et tu es jeune, plein d'énergie, mais lorsqu'on te dit prions, tu commences par somnoler. Nbe ɖe tadi nbe o kemi mawu me ŋkume so gbɔn agbe enua wɔ pe ŋutɔ dza vɔ fika be te to nye mu nya o ye ŋutɔ la nya fie Et lorsque je suis partie en la présence du Seigneur, c'est parti. Je n'ai même pas su quand est-ce que cela est parti. Ele kpɔ nama gba ganɔ kpɔ ɖe ŋu bu. Je vais te donner un autre exemple. Ulcère ko gbɔna abi le dɔme nu ke gbɔ be so. C'est dû à quoi? Ɛ wogblɔna nya ya nyateƒe no oyi otina nu dɔna. Si tu jeûnes. No ti nu dɔa ɖe no dza tu nu titi dɔa akpɔ nyuie ɖe le nuɖuɖu ŋuti. Si tu veux rompre le jeûne, fais attention O la au dɔ fɔ manger. ku ɖoko fifi dze. Ou tu te feras du mal. Gbe ɖeka me ve ti nu dɔn. Un jour, je suis partie Wa jeûner. mi kpɔ ɖe ke ne adɔ ale wu kpoa mi gba do lé na flɛ wa. Et lorsque tu as faim, tu n'arrives pas à freiner ce que ye tu me fais. ti kpo dzenu dzi ɖu koa eme xɔ dɔe. Et j'ai sautillé sur la nourriture et j'ai eu la maladie ainsi. Voa akpɔ amewo nana raison be ulcère le ŋuti ye ma te do gbe ɖɔ enyea. O ŋse nɛ ŋse nɛ vɔ ne ŋtɔ jeûne dia enɔna te zi ɖeka. Et j'entends les malaises, mais lorsque je commence le jeûne, ça s'arrête Jeûne automatiquement. akoe la vɔ keŋ gbɔ ebe la gba va. Le jeûne doit finir avant qu'il ne Mebe reprenne. nye ŋutɔ nu me toto nyo kple Yesu me le ma kple o. Je te parle de mes Nye me expériences tsɔna avec nu ɖe Jésus. le afi ɖe va nuna o. Je ne prends pas de Puis quand l'huile tu sois quelque mis part à saut, pour il met boire. à saut. Je ne sais même pas d'où vient l'huile. Ɛ ɛ et puis wa ta ko le sa kpono kpono kponoa ame ɖe la sɔ be sa na woe à 5000. Hein? Les piotas qui sont à 25 francs, quelqu'un d'autre va te le vendre à 5000 francs. Oyi sukulu tsabɔ o la me no dze ɛ ɛ pio wa ta wa o nu kakakakaka changement ɖe ke me va o. Tu es certes lettré, mais tu vas acheter ces eaux-là, tu bois en vain. Vɔ n'o be o ne wɔ mawu dɔ ŋutɔ a servir mawu o la gbea. Mais si on O la te gbea. demande de servir véritablement Dieu, tu refuseras. Ɔ mawu ne kpe ɖe mía Que ŋuti. Dieu nous aide. Ta mi le gblɔ be e e e nɔnɔme wa be abudu kplɔ dzesi do ɛ abudu kplɔ dzesi do voa mawu vovo ma nɔ me o wa ɖe e e e enu ya illusion ɖe be nyi e emɔ wa ko sɔa ɖe emɔ wa mele dza woe nu nyuie ɖe o. Et nous, Mais les nous gens, disons, oui, courir d'après les signes et miracles, c'est une illusion. La voie là que tu empruntes ne t'amènera nulle part. Lé asi na Yesu ŋutɔ. Tiens Yesu ŋutɔ, fermement lé la asi main nɛ. de Jésus. Nɔ te na kpɔ ɖa. Arrête et tu verras. Wo nukunu me saison la va gbe o me koe egbe o elɔn la La va. saison de miracles viendra dans ta vie. Ɛn ye wo ŋutɔ tsã nu o la koe. Et toi-même, tu seras ébahi. Ame ɖe ne trɔ ɖe Yesu ŋuti le nyateƒe me. Que quelqu'un se tourne auprès de Jésus Obo o la véritablement. ku o la ku o la ku be dɔléle wa la wu ame. Trɔ ɖe Yesu ŋuti na kpɔ ɖa. On te dira tu mourras, cette maladie va t'entraîner vers la mort. Tourne-toi vers Jésus, tu verras. Yesu ŋuti bo ne trɔ ɖo nye bo ne Je te nɔ demande- budu kplɔ prophète wo do. De te tourner vers Jésus, pas de courir après Prophète les ŋutɔ xɔ prophètes. ne eɖokui vɔa. Est-ce que le prophète a fini de se secourir? Yeah. Mawu ne ve ame ɖe nu zã ya me. Que Dieu gracie quelqu'un ce soir. Nyitsɔ ami la yi edzi. Nous allons continuer la prochaine fois. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Unis-toi à nous dans la Afi prière. sia afi nèle wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Partout où tu te trouves, unis-toi à nous dans la prière. Awoe nu nɔ ɖe ke Yesu kpɔtɔ la gbe lo. Et je vais terminer ainsi. Jésus est vivant. No nya ɖe ko la zɔ kui le nyateƒe me o ma sɔ paga yi ɖo te oa. O la kpɔ Yesu lo. Si tu sais comment marcher avec Jésus en vérité, sans pagaille, tu le verras. Be ɖe o te ɖevi dzi dɔ dangbe. On peut même enlever ton utérus. Trɔ ɖe Yesu ŋuti le nyateƒe me. Tourne-toi vers Jésus en Kpɔ be ɖe ma wɔ vérité. nukunu le agbe wo me o Et ma. tu verras s'il ne fera pas de miracle dans ta Vɔ nɔdzo vie. le wɔ un pied dedans un pied dehors a. Mais si tu fais un pied dedans, un pied dehors, Zã ɖewo kpɔ le tsɔtsi nyisɔkpɔ kpɔ le aƒe. Zã ɖewo kpɔ le tsɔtsi etreviwo gba le abatsi gɔmea. Tantôt on te voit à l'église, tantôt au village et tu as encore des calebasses sous ton lit. Asigɛwo le alɔ kple tɔwo. Tu as des bagues aux doigts. Hein? Mawu ne ɖu dzi na wò. Que Dieu triomphe pour toi. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Unis-toi nous dans la prière. Mawu mi da akpe na wò. Dieu, nous te remercions. Mígagblẽ wò dukɔ ɖe asiwò me. Nous remettons encore ton peuple en tes mains. Yesu, míege ɖe ŋkeke kpɔtɔewo me. Jésus, nous sommes entrés dans les derniers jours. Ye aya baɖabaɖawo le ƒo ɖe viwòwo dzi. Mauvais vent souffle sur la vie de tes enfants. Beblegbɔgbɔwo. Les esprits de tromperie se sont légués contre nous. Nous prions en ce moment pour tout enfant de Dieu. Jésus, donne-nous la victoire. Donne la victoire à un homme. Donne la victoire à ta fille. Au nom de Jésus-Christ. Je prie maintenant pour ton enfant qui est malade. Tu guéris. Tes meurtrissures nous guéris. Guéris ton enfant maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Nous prions pour les jeunes. Éternel, suscite les jeunes qui vont t'adorer de toute leur vie. Et que cette jeunesse soit assoiffée de toi. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Mawu ne yra wò. Que Dieu te bénisse. Mídi be míagado gbe ɖa. Nous aimerions encore prier avec quelqu'un. Ame ɖe yi ke mekpɔ tsɔ eƒe agbe na Yesu. Quelqu'un qui n'a pas encore donné sa vie à Jésus. Mebe gbe ɖeka medo go ame aɖe le afi ɖea ɖe. Un jour j'ai rencontré quelqu'un quelque part. Oh, amea vivi na nu me. La personne est vraiment. Ouais, il bavarde beaucoup. Il bavarde beaucoup. Eh, eɖeka be edzesi Mawu ma me ya, edzesi Mawu ma me gã ya. Ele cité Mawu ma mewo nam kakaka. Ne kpo nyam dzo le kpɔe duu. Et la personne me citait vraiment les hommes de Dieu qu'il connaît. Ye mebe ɖe enyo bena míasɔ Mawu ma mewo nɔ ƒo adegbe. Et je dis, c'est bon de se vanter des hommes de Dieu. Enu nyuie be nyi. C'est une bonne chose. Vɔa ɖe Yesu ɖe Yesu ɖe e Paulo be ɖe be mi ne ƒo adegbe be mi le Yesu me. Be mi Et dzesi Yesu. Paul a dit de se vanter que tu es ou que tu connais Dieu, tu es en Dieu. Ta agbewo ɖe ele Yesu ƒe asi me. Est-ce que ta vie est entre les mains de Jésus? Fofonye agbewo le Yesu ƒe asi me. Est-ce que tu as ta vie entre les mains de Jésus? Mɔnukpɔkpɔ nyui aye ya. C'est une très bonne Ne ame ɖe le se opportunité. mía ŋkɔ ye wòmekpɔ tsɔ agbewo na Yesu oa. Si quelqu'un entend notre voix et qu'il n'a pas encore donné sa vie à Jésus, Mebe mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa ya. c'est une très bonne opportunité. Míado gbe ɖa kpe ɖe ŋuti. Nous allons prier avec toi. Wɔ gbedodoɖa ya tso wò dzime ke. Fais cette prière de tout ton cœur. Gblɔ bena Aƒetɔ Yesu. Dis Seigneur Jésus, Meda akpe na wò. je te remercie. Elabena Parce que èlɔ̃ nye hã. tu m'aimes. Èku ɖe nye hã nye nu vɔ̃wo Tu es ta. mort pour mes péchés également. Aƒetɔ Yesu. Seigneur Jésus. Metsɔ nye agbe katã tsɔ na wò. Je te confie toute ma vie. Tsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. Pardonne mes péchés. Le tsi nam le wò ʋu me. Lave-moi dans ton sang. Xɔm eye nàna magbe. Reçois-moi et donne-moi la vie. Megbe nu le nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ gbɔ. Je renonce à tout péché. Megbe nu le gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ Je gbɔ. renonce à tout esprit. Medo ŋugbe na wò bena. Je te fais la promesse. Manye wò ɖeka pɛ tɔ. De t'appartenir à toi seul. Amen. Amen. Míado gbe ɖa. Prions. Mawu, mído gbe ɖa ɖe viwò ɖe sia ɖe yi ke wɔ gbedodoɖa ya ta. Dieu, nous prions pour tous tes enfants qui ont fait cette prière. Egblɔ be ne ame ɖe va ye gbɔa, yemagbe o. Tu as dit si quelqu'un vient auprès de toi, tu ne vas point le rejeter. Xɔe eye nàwɔ nyui nɛ. Reçois-le et fais-lui du bien. Tɔxɛ medo gbe ɖa bena. Spécialement, je prie. Ẽ, nezu nudɔwɔnu na wò, Yesu. Qu'il soit un instrument pour toi, Jésus. Hena luʋɔ geɖewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Pour le salut de plusieurs âmes. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Ne wòwɔ gbedodoɖa ya. Si tu as fait cette prière. Ele veve ɖe bena aŋlɔ nu na mí alo ayɔ mí. C'est important de nous écrire ou de nous appeler. Wò la te ŋlɔ nu na mí le WhatsApp dzi alo le SMS. Tu peux nous envoyer un SMS ou nous écrire sur WhatsApp. Alo le Facebook dzi ne wole suivre mí en direct le Facebook dzia, wò la te ŋlɔ nu na mí faa. Tu peux nous écrire sur Facebook si tu nous suis directement. Be yetsɔ yeƒe agbe na Yesu. Que tu as donné ta vie à Jésus. Eye míawo míaɖe aɖaŋu na wò. Et nous, nous allons te prodiguer des conseils. Míaɖe aɖaŋu na wò. Nous allons te Míakpe ɖe prodiguer des ŋutiwò ɖeke wò la wɔ la conseils. zɔ ku Yesu kpoa míaɖe susu na wò. Et nous allons t'aider à savoir comment marcher avec Jésus. Ta ele veve ɖe. C'est très important. Mebe yɔ mí loo. Alo aŋlɔ nu na mí. Appelle-nous ou écris-nous. Be yetsɔ yeƒe agbe na Yesu. Et que tu as donné ta vie à Jésus. Mawu neyra wò. Que Dieu te bénisse. Mawu nedo ŋusẽ wò. Que Dieu te fortifie. Amen. Amen. E mígadi be míaga aƒo nuƒo so míaƒe campagne de kit scolaire ŋuti. Nous allons encore parler de notre campagne de kit scolaire. E nyitsɔ yi ke míva radioa. L'autre fois, lorsque nous sommes arrivés, mígblɔ na mi bena mie le 91 kit 69 awo 90 90 ye mi le nɔ nyisɔa. Nous étions à 90 kits l'autre fois. Ye mi ga ɖo ŋku nu dzi na mi. Et nous avons fait un rappel. Quoi, egbea mi le 151 kits. Et aujourd'hui, nous sommes à 151 kits. Efia bena amewo ɖo to míame yɔyɔa. Ce qui veut dire que les gens prêtaient attention à notre appel. Voa mi gblɔ bena edɔ nyuie yi ke mi be míawɔa. Mais nous avions dit que la bonne œuvre que nous voulions faire. Les temps sont durs, certes. Mais c'est dans les temps difficiles qu'on éprouve Dieu. Ta e mi be ɣeyiɣiawo le sẽ ŋu vɔa mi la a relever défi ya na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Le temps est difficile, mais on va relever ce défi pour la gloire de Dieu. E le ɖoɖo nua mi ke gblɔ be délai ye nye nyitsɔ dzoɖagbe va yi. Normalement, le délai, c'était le lundi passé. Voa objectif a mi ŋu atteindre objectif a. Mais l'objectif n'est pas atteint. E mi le à 151 kits. Nous sommes à 151 kits. Ye mi gblɔ bena mi la ma nua le orphelinat wo me. Et nous allons partager les kits dans les orphelinats. Kple míayi ɖe kɔƒewo me. Et aller dans les villages. Ta e egbea mi le 151 kits efia be ekpɔtɔ 349 kits. Et nous sommes à 151 kits, ce qui veut dire qu'il reste 349 kits. Ta mi gale ɖo ŋku nu dzi na mía nɔnɔewo. Nous nous faisons un rappel. Be azɔlia kpɔtɔ le edzi. Que la marche continue. Ye mi gblɔ bena kit ɖeka mega ye nye 5400. Et le prix d'un kit, c'est 5400. O la te ƒle ɖeka, o la te ƒle ame eve, o la te ƒle ame atɔ̃, o la te ƒle ame ewo le ŋutete ke le asi wa. Tu peux acheter 1, 2, 3, 4, 5 selon ta capacité. Ye mi mle zi ame ɖekpe dzi o. Et ce n'est pas forcé. Voa atsɔ lɔlɔ̃nu faa awɔe. Mais tu dois le faire avec une bonne volonté. Eh, voilà, tu dois, nous devons le faire. Nous devons le faire. Nous devons faire ce sacrifice pour la gloire de Dieu. Ya ta awɔe kple xɔse ado Mawu kpɔ. Donc tu le feras avec la foi pour éprouver Dieu. Eh, ye maxlẽ mawunyakpukpui ɖe na wò. Et je vais te lire un verset, tu verras. Psaume 41. Le psaume 41. 41. Le psaume Salomo 41. 41. Salomo 41 maxlẽ le ʋegbe me ko le gamea ta. Hein, wo ŋutɔ mía ŋutɔ míaxlẽ le aƒe me faa. On peut relire à la maison. Hein, e Salomo 41. Le psaume 41. Hein, ebe ɖe Salomo 41 ebena Yehowa yra ame siwo wɔa dɔmenyo na ame dahewo. Wò la te ɖe gɔme. Ne wò la te ɖe gɔme ne mele xlẽ koa ɖe gɔme. D'accord. Ebe Yehowa yra ame siwo wɔa dɔmenyo na ame dahewo. Que l'Éternel bénisse ceux qui font du bien aux pauvres. Eye wòkpena ɖe wo ŋu le xaxawo me. Et il les aide dans les malheurs. Ye eye dzi le gblɔ be Yehowa adzɔ enu. Il dit: l'Éternel veillera sur lui. Eye wòakpɔ eƒe agbe ta. Et va veiller sur sa vie. Mekata o ame yi ke la kpe ɖe alo ame yi ke wɔna dɔmenyo na ame dahea ye Biblia le gblɔ le teƒe ya. Celui qui fait du bien aux pauvres, c'est de lui la Bible parle Be ici. Yehowa adzɔ enu. Que l'Éternel veillera sur lui. Eye wòakpɔ eƒe agbe ta. Et veillera sur sa vie. Yehowa ayrae le anyigba dzi. L'Éternel le bénira sur la terre. Eye matsɔe ade asi na eƒe futɔwo ƒe didi o. Et il ne le confiera pas au désir de ses ennemis. Yehowa anɔ kplii le dɔba dzi. L'Éternel sera avec lui sur le lit de maladie. Eye wòana lãmesesẽe. Et lui donnera la bonne santé. Afɔe tso dɔba dzi. Il le relèvera. de la maladie. Amen. Amen. Ele se nya nyuie yawoa? Est-ce que tu entends ces bonnes Mawoe paroles? Le ƒo nu ƒo to David. C'est Dieu qui parle au travers de David. Bena ne mi wɔ dɔmenyo na ame dahea. Si nous faisons du bien aux pauvres, Yayra yawoa mi la kpɔ gome le eme. Ces bénédictions seront nos partages. Ta mi gale ɖo ŋku nu dzi na mía Nous faisons nɔnɔewo. un rappel. Bena míame yiwo mekpɔ wɔ nunana yawoa. Nous qui n'avons pas encore fait Bebe ce egbea don, egbea nous sommes à 151 kits. Aujourd'hui nous sommes à 151 kits. Ekpɔtɔ 349 kits. Et il manque 349 Be kits míasu 500 kits ke mi be míama pea mea. Pour que les 500 kits soient atteints. Eye me be ne ame sia ame lɔ̃ wɔ eƒe nutete Et koa. si chacun accepte faire sa capacité, Míawɔ edɔ ya faa. Nous ferons cette Ye œuvre magagblɔ nya ya facilement. Hã ne wonye sɔhɛ hã enya ya kan o. Et je vais dire, si tu es jeune, cela te concerne Me be également. ne nye sɔhɛa nu yi mi le gblɔ ɖe wɔe tsɔ xɔse wɔe. Si tu es jeune, fais de quoi nous parlons avec foi. Amen. Amen. Ye ne ame ɖe di la wɔ biabia ɖea. Et si quelqu'un aimerait poser des questions, Ɛhɛn, míame numéro a +228 93 52 21 21. Nos contacts le +228 93 52 21 21. Magagblɔe ke ne be abia nya gɔme sans toi libre vo faa te bia nya ɖe kpekpe gɔme alo ne di be yeado alɔ dɔ ya ele Togo ya ele dubu mea ame yiwo le suivre le Facebook dzi kple tɔwoa ee numéro ya ne egbe ŋlɔ nu na mi alo eyɔ numéroa ka abiɔ nya gɔme faa. Si tu veux poser des questions, sens-toi libre, que ce soit sur Facebook ou partout dans le monde. Si tu contactes ces numéros, tu peux nous poser ou dire tout ce que tu veux. +228 Le +228 93 93 52 52 21 21 21. 21. Eye e maga ɖo ŋku nu dzi na mía nɔnɔewo bena egbea réseaux sociaux me nu ye ke. Aujourd'hui, c'est le temps des réseaux sociaux. Ta ɖe meɖe kuku egbea míame geɖewo mi le zã réseaux sociaux. Aujourd'hui, bon nombre d'entre nous, nous sommes sur les réseaux sociaux. Ye e meɖe kuku na wo be ɖe zã réseaux sociaux asɔ kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Et je te prie d'utiliser les réseaux sociaux pour la gloire de Dieu. E apôtre Paul L'apôtre Paul, egblɔ be ɖe eɖanye nu ɖum mi le o eɖanye nu num mi le o be mi ne wɔ nu sia nu hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Que ce soit en mangeant ou en buvant, faisons tout pour la gloire de Dieu. Meka ɖe dzi be ne ɖe Paul gale egbea. Et je crois que si Paul était là aujourd'hui, ela gblɔ hã bena ɖe be ne réseaux sociaux mi le zã ɖe be mi ne dze agbagba míazãe hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Il dira, même en utilisant les réseaux sociaux, faisons-le pour la gloire de Dieu. Meɖe kuku e ne nye kristotɔ ɖe Je te vevietɔ prie. Sɔhɛwo me le gblɔ nya na ne nye kristotɔ ɖe image yiwo asɔ profil ɖe ne ɖe Mawu sɔ fia. Si tu es jeune et en Ame sia ame vɔ utilisant particulièrement particulièrement les jeunes, et les images que tu dois utiliser doivent donner gloire à Dieu. Enu yiwo wo la poste na a publier na asɔ ɖo ɖa na nɔviwoa ɖe ne kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Ce que tu dois poster, publier, partager avec tes frères doit glorifier Dieu. Eye image yiwo wo la sɔ da ɖe statut dzi kple tɔwoa ɖe ne ɖe Mawu vi nyenye wòtsɔ fia. Les images à mettre sur tes statuts doivent révéler ta vie d'enfant de Dieu. Gbe sia gbegbea míazã réseaux sociaux míasɔ ɖe gbeƒã Yesu ƒe ŋkɔ. Chaque jour, utilisons les réseaux sociaux pour proclamer le nom de Ye meɖe Jésus. Kuku na nɔvinye nyɔnuviwo. Et je vais prier mes sœurs. Meɖe kuku la ne wo ŋkpɔ ɖe srɔ̃ ɖe. Si tu n'es pas encore marié, ye ne wole dzi la ɖe srɔ̃a enu nyuie be nyi. Si tu aimerais te marier, c'est une bonne chose. Vɔ nyi bena wo la nɔ ɖe nɔ nɔnɔmewo ɖo alo teƒewo ɖo asɔ nɔ ɖo statut dzi kue tɔwo kpoa ye wo la ɖe srɔ̃ lo. Ce n'est pas en mettant ta nudité sur les statuts et les réseaux sociaux que tu pourras te marier. Nye ma ble o m nene nusuwo ɖena srɔ̃e wɔn. Ce n'est pas comme ça les hommes se marient. Fia ta lebe na ɖoko. Prends soin de toi. Ye meɖe kuku image pornographique kristotɔ ne image pornographique le téléphone me na wa ɖe nu vɔ be nyi na o enu ya les vidéos pornographiques ne le téléphone me na wa nu vɔ me nyi na o. Toi, chrétien, si tu as les images, les vidéos pornographiques dans ton téléphone, c'est un péché. Ɛhɛn. Ye e e e e e meɖe kuku lo mía me ɖewo mí nyi vidzilawo. Ne eviwo va sɔ telefone ye wole kpɔ nua le telefone me na woa ɖe, nu ka nya ka wole gblɔ na wo? Et je vous prie, nous certains, nous sommes des parents. Si tes enfants prennent ton téléphone et voient de pareilles choses, qu'est-ce que tu es en train de communiquer? E ele kpɔea? Ele kpɔea? Ta ke mi le gblɔ nya ya ɖe, Kristotɔ ɖe ne sanctifie be telefone, hein, kɔ telefone wa ŋuti, o se nya Alors, ke me le gblɔa en gɔme. Parlant ainsi qu'un chrétien sanctifie son téléphone. Mawu ne yra wò. Que Dieu te bénisse. Ne wòea, Yesu la kpɔ dzidzɔ le Si ŋuti o. tu le fais, Jésus se réjouira de toi. Migaŋlɔ be mi le miaƒe gbedodoɖawo Ne me o. nous oubliez pas dans vos prières. Eh, ye mi le yi ɖe nuwuwuea, mi dza do gbe ɖa. Nous tendons vers la fin, nous allons Ye prier. megale ɖo ŋku campagne de kit scolaire a Et je na wò. rappelle encore notre campagne de kits Me scolaires. be mi ɖo la wɔe, eɖo la wɔe hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Nous devons le faire, tu dois le faire pour la gloire de Dieu. Amen. Amen. Míado gbe ɖa. Prions. Mawu mi gblẽ ezã ɖe asiwò me. Dieu, nous remettons la nuit entre tes mains. Tsɔ wò asi tsɔ viwòwo katã dzi. Couvre tous tes enfants. Míaƒe aƒewo le asiwò Nos me. maisons sont entre tes mains. Wò asi netsɔ míaƒe aƒewo Que dzi. Ta main couvre nos maisons. Mído gbe ɖa ɖe mía viwo ta. Nous prions pour nos enfants. Wò asi netsɔ mía viwo dzi. Que ta main couvre nos enfants. Eyiwo le mía gbɔ, eyiwo mele mía gbɔ Ceux oa. Qui sont avec nous et qui ne sont pas avec nous. Yesu, mígblẽ wo ɖe asiwò me. Jésus, nous te les confions. Eye mígasama COVID-19 ƒe dɔléle ya na wò. Et nous te confions également ce cas de Covid-19. Yesu, kpɔ nublanui na mí. Jésus, fais-nous grâce. Le Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Medo gbe ɖa tɔxɛ ɖe ame ɖe sia ɖe ke la nɔ bu tame so campagne de kit ŋuti. Je prie spécialement pour tous ceux qui vont penser à cette campagne de kit. Yesu, ame yiwo na nu vɔa, yra wo le agbɔsɔsɔ me. Jésus, ceux qui ont déjà donné, bénis-les en abondance. Kple ame yiwo ke gadza va wɔea, yra wo le agbɔsɔsɔ Et me. Ceux qui le feront, bénis-les également. Le Yesu Kristo ƒe Au nom ŋkɔ de me. Jésus-Christ. Mígblẽ e radio ya ɖe asiwò me. Nous confions la radio entre tes mains. Yesu, míbia wò amenuveve na radioa. Jésus, nous demandons ta grâce pour la Mebe radio. Gaɖe ɖa radio ya si eyi eyi ɖaɖɛ ɖe nene. Aiguise encore une fois cette radio. Be nàto dzi agblẽ Satana ƒe dɔwɔwɔwo dome. Et passe par elle pour détruire les œuvres du diable. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Mawu nayra mi. Que Dieu nous bénisse. Eye magaɖo ŋku míaƒe numéroa. Je vais encore rappeler nos contacts. Plus Le 228 +228 93 93 52 52 21 21 21 21. Et Move à 97 Le Move, le 97 94 94 21 21 21. 21. Pasteur Vivi Kodjo. Bye bye.